46 taun ti udah lalu, genap ke sehari tu 27 Disember taun 2019. Enda mayuh kitai Iban ke nemu tragedi ke udah nyadi nyadika sejarah hitam ti chukup pait, ti chukup sinu dikingatka kitai. Kelebih agi peranak ba menua Serikai Sarawak lalu nyengkaum mega semua kitai ba menua Sarawak. Maya nya meh kapal MB Pulau Kijang karam ba Muara Tanjung Jerijih Serikai Sarawak. Nadai kala sapa ulih nyangka Kapal kargo ke ngundan bala orang ke nepan iya nya ke penudi iya ulih belayar ba lemai 26 Disember taun 1973 lalu urung iya tiga setengah ngagai pukul empat pagi kapal tu lalu karam ninggal ke pemedis ninggal ke penyinu ninggal ke penyiru ngagai Orang ke agi idup maya nya. Nitihka pansik enggau sejarah menua, kapal tu digaga ba taun 1936 ba Hong Kong din. Lalu kapal tu diempu Syarikat Perkapalan Kijang, Tanjung Pinang, Indonesia, sebedau ke dibeli Syarikat Perkapalan Merz Central Shipping Ba Main Bazaar Kuching, iya nya siti ari serikat pekapalan ti bisi bepangkal ba Singapura. Nitihka pansik ba penusah tu, sepenyampau 140 iku orang ti nepan ba kapal tu maya penusah tu nyadi. Iya nya 110 iku orang ke numpang lalu 30 iku orang ke gawa ba kapal nya. Nitihka pansik ari orang ti agi idup enggau ko ditulis, semina 40 iku aja orang ke agi idup ari pemayuh sida ke nepan kapal nya. Pia mega, semina 53 bangkai ke ulih temu nyentukka berita tu ditulis ba taun nya suba. Nitihka padah enggau pansik orang ke dulu, kebuah alai mayuh orang parai ba penusah tu laban maya nya endang dini hari maya orang tinduk lalu mayuh mega kena ulih mansutka diri empu ari alam kapal din. Nya alai, laban biau balai enggau umbak ke chukup besai ke ngayuka kapal tu lalu karam lalu sida nya mengkang lekat ba dalam Kapal MB Pulau Kijang nya empu. Nya alai, mayuh amat sida tu enda ditemu bangkai lalu ngejungka sida parai nadai pendam nyentuk ke sehari tu. Meri penyinu ati ngagai sida iya. Ngarapka Petara endang semampai nyaga semengat sida iya ngambika sida iya diau lantang ba menua serega. Nitih ke padah sida ke agi idup, sida iya madah ke maya nya ujan bangat amat. Pia mega ribut lalu bepuput ngayuka gumbang endang besai amat lalu mangka ke MB Pulau Kijang enggau nadai betagang. Pia mega nitih ke padah sida iya maya nya ai pasang ke nyadi. Ngumba ke semua pekara tu mega nambah ke pemedis MB Pulau Kijang tu belayar. Nya ke ngasuh kapal tu endang begilik enda nitih ke pematut iya belayar enggau pemanah. Nya ke nyadi lalu maya nya mega dipadah ke ai pentama ngagai kapal MB Pulau Kijang enggau nadai betagang. Nadai ulih timba, nadai ulih dipantis agi. Laban, kuasa Petara ba dunya tu enda ulih disangkal kitai. Nya meh ke nyadi. Lalu ngujungka MB Pulau Kijang enda ulih dijaga agi. Pemandai ni pen orang ke deriba. Tang, tubuh kapal nya lalu chundung ke kanan, lalu belubah-lubah meh iya tenggelam. Ngagai puak Lubuk Muara Kuala Rajang. Sabak bala sida ke nepan endang ulih diasaika ati kitai. Kitai enda ulih nyangka, enda ulih meda tang semina ulih diasaika enggau ati kitai enggau penuh penyiru enggau penuh penyinu. Sabak sida ke mit, sabak sida ke besai, ke indu enggau lelaki meh nya ngerenchah malam endang diadang kitai. Sida ke minta tulung, sida ke minta bantu ba tengah-tengah muara Rajang enda ulih dinga. Ai mata semina ulih besengkaum, semina ulih begulai enggau alun gumbang umbak. Mangka sida ai meh nya. Chukup penusah chukup pemedis utai ke retapi. Nya alai 46 taun ke udah lalu kitai ngenang pengingat tragedi MB Pulau Kijang tu. Ukai ngasuh kitai tu pedis ati. Ukai mega ngasuh kitai tu beserara pendiau ari pangan diri empu tang ngasuh kitai tu besaup. Maya ke tusah, taja pen kitai enda nemu bansa nama ke dalam nya, bansa Cina, bansa Iban, bansa Melayu. Semua kitai Sarawak nya ba ke penusah MB Pulau Kijang. Laban kitai Sarawak endang begempung endang besatu ati. Ari suba ari kelia aki ini kitai nyentuk ke sehari tu. Nya alai, pengingat MB Pulau Kijang endang tetap dikingatka kitai nyentuk ke sehari tu taja iya udah 46 taun ke nyadi. Ngambika penusah tu sama ngesan, sama mega kitai ngangkut. Ngambika sama ngasaika utai nya bebagi dipedua kitai dalam ati. Nya alai ngarapka tiris patih orang ke bempu penusah tu enda ngesan nya kediri. Enggau channel YouTube ari Richard Tias Anak Janggan, aku YouTuber Iban Dayak Sarawak meri peransang ngagai peranak ba menua Sarawak anang enda ngingatka sejarah ke udah nyadi ba menua kitai. Taja iya ba taun 2019 tu, iya udah 46 taun ke udah belalu ke udah nyadi tangka asai ke sehari ba tirih pantih orang ke empu penusah. Tiap kali sida ngingatka pekara tu ai mata sida endang labuh enda ulih tekat. Nya utai ke nyadi. Nya alai besatu meh kitai. Ngingatka cherita tu, ngambika cherita tu enda nemu abis, enda nemu lenyau dalam pengingat dalam sejarah orang ke agi idup lalu tau dikenang nyentuk ke ila-ila-ila. Nya alai menyadi, semua bansa, semua pengarap ke bisi ba menua Sarawak, aku Ngarapka kitai sama bela besampi ke semengat orang ke udah midang lelang ba penusah MV Pulau Kijang tu dijaga dikemataka Allah Taala Tuhan ti besai kuasa di serega. Nya pengarap aku ari channel aku tu. Amin.